Mootimmate shiqisheemmo biironna manna lainohunni meentu, wedellunna dagoomitte hajo biiro sooreessimmara shiqisheemmohu ayirrado dukko Immebeet Isayaasite. Ayirrado dukko Immebeet Isayaasiti rosise deerri layinki digireno noosete. Loosu rosicho lainohunni hunda rosiisaanchimmate hattono rosi mini murrichimma, gedensoonni gumaamimma la'nanna leddanni Hawaasi quchumira meentu lige borro mini sooreessimma hattono Hawaasi quchumira meentu qaaqquullu biddishshi sooreessimma yinaa yinaa dangi gedensoonni Sidaamu qoqqowo ikkitanno noose bilchaante la'noye daafira Sidaamu qoqqowi meentu qaaqquullunna wedellu biiro biirote laynki sooreessimmanna meentu handaari sooreessimmanni seeda yanna loosu rosicho afidhinote. Loossa daggu yannarano loossihonna leellishshino gumi la'nanni wote lowo geya bilchaatate. Konne ikkino daafira hakko loosate woy hattoo fiixooma afi'rino loosi ledo seeda yannano saysase ikkado rosicho afidhinota, loosu yannarano dancha guma leellishshinota ikkitino daafira xaano tenne biiro biirote sooreessimmanni massagguro dancha guma abba dandiitanno yitanno ammanooshshi nooe daafira shiqishoommo. Layinkimeeshshi biiro Dagitte owaantenna mannu jiro latishshi biirooti. Tenne biirorano noo albiidi massagaano rosu kaayyo afi'ratenninna loosu bayichi soorrono assate ka'ino daafira xaa yannara fanote. Ikkino daafira tenne biiro sooreessimmara biirote sooreessimmara shiqisheemmohu ayirradu kalaa Tashaale Yuniho. Kalaa Tashaale Yunihu rosisi deerri hatto layinki digre geeshsha iillinoho. Loosisi rosicho la'neemmo wote hunda rosiisaanchimmate, rosu mini murrichimma hattono rosu qixxaawo lede dayi gedensoonni albi woshshatto gari Sidaami zoone farcote biddishshi sooreessimma woyim fitihete biddishshi sooreessimma hattono Wodiidi qoqqowira fitihete biiro layinki sooreessimma gedensoonni federaalete heedhanno mootimmate Sidaama riqiweno gaammeenna loosaa keeshshino. Xaa yannara loosanni noohu Addis Ababu quchumira Fitihete biirora borrote mini sooreessa ikkeeti. Xaphoomunni loosino yannanna loosi yannara leellishino gumano la'neemmo wote danchu amanyooti noosi massagaanchooti. Loosunnino jawaatahonna gumano leellishinoho. Xaa geeshshano duucha darga soqqame dagankeno riqiwe mootimmatenni dancha gede loosaa leellaaho. Xa noonke loosu massagaanote foonqe kunni garinni daye kaa'linkero lede dancha guma abbineemmo gede kaajjishara dandaanno yitanno ammanooshshi noonke daafira ayirrado kalaa Tashaale Yunihano tenne biiro sooreessimmara shiqishoommo. Xaphoomunni lamunku shiqishummori kay bilchaatoota massagaanooti yitanno ammanooshshi nooe daafira shiqishoommohura ayirrado amaalete mini miillano haadhe kaajjishshannoe gede ayirrinyunni xa'mi'reemmo. Galateemmo. Techo barra amaalete mini albaanni shiqe biirote sooreessa ikke somameemmo woyte bayiriidi seerira ammanamoommoha ikkatenni qoqqowunna daga daga uyitinoe yawo suwashshimmatenni, bilchaantetenni hattono seeranna amanyoote kaima asse looso'ya loosate qaale eeemmo. Qaale eeemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomitte Hajubba Biiro Sooreette ikkeeti shoomamoommahu. Albano hakkiicho loosanniiti noommahu hatte biirora. Hatte biirora alba loosa'ya calla ikkikkinni ani massagaanchimmate dawumma yannanni jammare konni masmari aanaati loosayi dawummahu. Meentunna qaaqquullu, wedellu aana loosayi dawumma. Hatte yannara meentu aana, qaaqquullu aana, wedellu aana noori qarru maati yaannoha ani afoomma seekke. Loosumma yannano Maganu uyie xukinni, egennonni wo'naalanni dawumma. Xa kayinni techo hakkuyinni roore duhanooti daga duhisiissinoehu. Tenne duhano danduumma bikkinni loose kae leellishateeti hasi'reemmahu. Korkaatuno maati? Tonnu diri massagaancho mixo mixi'noommo. Hattee mixo giddo meentunniti, qaaqquullunniti, wedellunniti horaameeyyimmansa, qoossonsa agarsiisate mixi'noommoti mixo noona, tenne mixo kayinni gumulleemmohu ninke biiro deerrinni calla ikkikkinni ninke biiro ledo loossaari hala'ladda biiro noo daafo insa ledo halamate lawishshaho xeena yiniro, gibrinnu ledo yiniro, konistiraakshinete biiro ledo yiniro, rosu ledo yiniro ninke loosi ledo daye kaentinni amadamaakkihu dino. Insano mitteenni halame kaenti loosaa gede assatenni mixonkeno hakko deerrinni gumulate ragiraati ha'neemmohu. Hakkoye calla ikkikkinni tayixe dagoomitte hajo ninkewa lexxitino. Dagoomitte haja yineemmo woyte geerru no, bisu xe'ne afi'rino manni no, godaanu aana hee'ranno qaaqquullu no, godaanu aana hee'raari diqaaqquulle callaho no, amuwu huucci're galaari no. Kuriuu aana loonsanni loosi hala'lado ikkino daafira konne looso loosate dagmo di mootimmate bissa callana mootimmate bissa ikkitinokkirino dagate yinoonni dagoomitte baala halama hasiissase daafo eela qawalete hananfe ka'neentinni qoqqowu geeshsha noo massagaanono ikkito noore woyi daga konni loosira halama hasiissansa daafo insa gamba assine ka'neentinni halantaa gede asse loosate looso loonseemmo yee ammaneemmo. Xaa yannara qaaqquullu godaanaho noota la'neemmo. Hige quchummankera milli yitinanni woyte la'inannina qaaqquulle godaana fushshaari maati yineemmo woyte batinye hajubba no. Roore kayinni luphite leeltaati buximate. Tenne buxima kayinni gargara dandiinannihu eela jammarre amuwu aana loosirooti, annuwu aana loonsirooti. Ama loosidhe ka'e heedhino ama qaaqqise gobba hige fulaakki gede assitahu, qaaqqisera itisidhaari, hayikkisidhaari, rosiisidhaari hee'riro gobba hige difulaana. Konni aanano loosa hasiissanno. Tenne loonseemmo woyte በተለይ xa seeftinetete pirogiraameeti yinenna gibrinnu ledo sira iddil fexaru ledo halamme ka'neentinni meentu saadanna qulxu'me ce'e haraa gede saadatenna qulxu'mete biiro ragaanni hinge tenne halamme ka'neenti loonsummoro wo'manti daga dagoomitte halanturo mootimma halanturo mootimma ikkitinokki taqwaamaateno irkissaa irkisaanono bashshono irkissena kaa'lite rossinoreetina insanni mitteenni halammummoro ani daga uyitewonke uyitewoeha biilloonye loose kaeentinni guma abbate widira hige hareemma yitaati amma'no nooe. Tonnu diri latishshu massagaanchote mixo iima Sidaamu hiikkiinni hiikkira harawo yitawo hasaawa hasiissawo yineeti. Tenne gumulleemmo wote amaalete mini gumulaanote keena haraha ikkino daafira amaalete mini seekke afe hiikko gatie, ayeti loosihu, ayeti honihu yaannohunni albillitteno keenayi harawota taasa hedote giddo woratenni loonsammora mixi'noommorichi maati, gatinkerino maati, eela dirrine konne tenne mixo winxoommohu eela baattote iima loonsayi gedeeti. Gumultaarilla hadhawo ikkiina loosu noohu eela ikkino daafira eeli daggiyori Woraddate riqibbe dagginori, quchuma riqibbe dagginori, hattono ollaansa riqibbe daggino amaalete mini miilla tenne mixo iima hala'lituti hasaabbinohu. Tini mixo koye calla hasaawantinoha ikkikkinni lamalki doyichooti kowiicho hasaabbinohu. Fullahaano hasaabbino, hajo la'anonsa bissa hasaabbino, gumulaano hasaabbino, wolootuno hattonni hasaabbanna xaphi assineemmo barraati iillinoommohu. Tini tenne gumulsate waanna korkaata ikkinonkehu loosu giddora e'ne keeshshinoommo. Gobbate giddo kalaqantino ga'labbo korkaatinni wolootu looso agurturono ninke mixo dirrinse loonsanni hee'noommona tini kayi massagaancho mixo tonnu dirinni Sidaamu hiikkiichira iilleemmo yaannota hiixante minxoyita afe kae gumulsiisa hasiissanno yinannihunni shiqinshoommona tennennino amaalete mini lowo hedooti uyinohu. Gata hasiissannokkirino ledino. Lendoyerino dikka yaannonnino qannasaata hedo wore harino daafira ani konni garinni mixi'ne konni garinni looso bobbankummoro Sidaama soorra dandiineemmo yitawoti lowo ammanooshsheeti nooehu. Hakkiinnino harunsine mittu dirita shiqinshoommo. Mittu dirita shiqinshummo woteno wona xaphoomunni shiqinshoommo daafira amaalete mini huluullamino garaati noohu. Tonnu dirilla yinummona hiitto assine gumulleemmo? Gumullammoti hayyonke ma labbawote? Kageeshsha abbineemmo ikkiro xa noonkeri maati yaannoha kayisinohunni mittu dirira latishshu widoonni loonsayire, doogote widoo loonsayire, wayi widoo loonsayire, mittu mittunku woradiranna mittu mittunku quchumira, mittu mittunku olliira mitte biiliyeene aliidi ikkawo birra gaammeenna loosamay noota kuni loosamahu ki'nera ikkewo daafira baalunku murrissine daye loosamaaha baalankanni garunni la'ine yaannoonni yawo halaafe insarano loossawa qeechansa uynoommonsa daafira amaalete minino konni gari adhero tini dancha kaayyooti taati noonke. Alba konni gari assa hoongummoro xa kayi togo assine baattote dirrawo gede assinummoro lowo soorro abbineemmo. Iso calla ikkikkinni babbaxxitino lallawubbanna dambeeti wodhooti kaajinshoommohu. Kuni tini lallawubba quchumu wirro hige tantanamawo gara assate looso la'nummonte gede ninkera sase kiilo meetire qeechinni deerrinni katamu kalaqame ha'ranni no. Kuni katami kalaqame ha'ra mitte wido la'nummoro lophote, mitte wido la'nummoro kayinni daganke bobba fultanni no. Qaensa agurte katamate dagge huuccidhaa widira qolanni noonke daafira konne katamatu tantano sammi yine calla assineemmoha ikkikkinni pilaane heedheennasi dagankeno affeenna arsoadderenkeno kaajjishawo garinni arsoadderenkewa mare affanaqala ikkikki arsoadderenke horaameeyye ikkitawo gari tantanama hasiissanno yaannohunni lallawu shiqino. Kuni lallawino qaxxale ha'ne harunsine ha'neemmo woyte quchummankeno ikko baadiyyete hee'rawo manna danchu garinni meserete limaate aannonsa, way aannonsa, maabiraate aannonsa, doogo aannonsa, daganke qarru giddoyi fulte pilaane iilliteennansa lophitawo gede assate loosooti loonsoommohu. Konne katamanke lifixinoha assineemmo ikkiro arsoadderema assine woyim loosidhe galtinore affanaqala qala ikkikkinni ale higeno lopha hasiissa yaannooti assinoonni. Ko gonnete lopha agurre ale qolle fooqqa minnay, latishsha assinay, arsoaddere noonsa baatto iima uminsa loosire hire nafa horonsi'rannoha ikkiro guma afi're hakkonni akkaraayya'e loosi're dadda'le horaameeyye ikkanno gari injaansa gede amaalete mini lowontanni kaajjishe coyi'rino gari no. Hakkii harunsineno dagoomu mootimma loosaasine gaammayi garano seekine lallawaati kowiicho gumullohu. Albaanni sa'nummo wote mitto diro wo'ma qoqqowu deerrinni qixireno ikko kawa soorrine abbinayirichi gumulamanna lowo huluullo giddooti eehu. Qoqqowu usireyo gede, wole eela woradu qaxadhaakki gede, iima amandoyi gede yaanni keeshshihona tenne assate korkaatu waannu ikkeyo maati? Tenne qaxarrayi woyteno ikko soorrinayi woyte muishsha adhinayi. Woxe adhine qaxarrayiti woraddate giddo hala'liteeti leeltinohu. Danchu gashshooti qarra ikkeenna mannu raare bati'ri woyte qoqqowu deerrinni qaxara hasiissa yaannohunni sumuu yineenna amaalete mini sumuu yineenna abbinoonni. Hakkuyi giddono barkaata hala'lado ikkitewori wode tonnu kumi ikkitawori honsu kumi ale ikkitawo loosaasine qaxarroyi. Qaxarri woyte kayinni mittu qarri nookkiha qaxarre dirrinseenna xaano ka'a huluullo mayinte ka'eoti woraddate giddo zoonete woyim quchummate mayiraati yaannohunni woraddano quchummano madawe heedhunsaro qaxadhitawo gede eela dirrinsoyihunaati noohu. Xa noonke loosu kaayyo hooggewori ledo mittee hendummoro qaxarre calla gundeemmo yinummoro dee'niiti. Qaxarre calla ikkikkinni loosu kaayyo kalaqatenni wedellinkeno ikko wolootuno looso mishshaawokki gede aye loosi iimano kobilistoonete looso katamu giddo soqqanshote looso loonseemmoha Uminke looso hayyo kalanqe ha'neemmo looso loosse loosu giddora e'anno gede kawaanni qole sokka eate sayiseemmohu. Gaxarete ikkirono shiima bayichinni lowore loonsannihu gorsu loosi no, saadatenna ceattote iima loonsanniri no, lukkuwu loosi no, diida ce'ne adhinanniri no lowori no daafira mannu diro aganu giddo afi'raaha mittu barrinni attama dandiinanni kaayyono noota kawaanni wedellinkeno seekke afe loosu giddora e'anno gede assate looso loonseemmo. Loosu kaayyo widoonnino tekinoloje horonsi'ratenni qajeelte ka'eentinni looso bobbakka gede assate looso tekiniki namu lowota loosayi noo daafira xaphi assineemmote amaalete mini wole mootummano mootoonsa kaino mootimmate biirote xe'inore kaabinete miillano hattonni mootoonsine uurrinshu komite albaanni uurritinokkitano hakkunino mootoonsineenna daanyootu riqiwantaworeno hatto riqimbeenna konni garinni xaphi assine gundoommo daafira amaalete mini miillara sokka sayiseemmahu techo gama keena calla guma ikkitinokkita seekkine afa hasiissanke. Keennoommo garinni kamballine woraddanke hingeemmote riqibbinonke dagara hingeemmote mayi xeino yaannoha seekkine firfirsine kowiicho abbine hasaambeemmoha ikkikki hakkono tirroommoha kawii hakkiinni rooriwa gatiwa calla abbine kowiicho kayinseemmo gede qeechanke garuyi fullammora kawaanni qole sokka'ya sayiseemma. Woradu amaale minirano hasaawa hasiissanno. Eela olluu deerrinni nootino aganu aganuyi hasaabbayi loosonsa bilchaatete guddaa gede mangistete ogeeyye eela dirritinoti soqqansho garuyi aa hoogguro murrinse diuytinonke yite yite soqqanshote dirrinsoyi oosorano baala gumulo afidhawo gede assite hadhawo gede kawaanni qole sokka'ya sayiseemmo.